Selamat wari Minggu. Jumpa ka kita kekelengen kami kerina lako si persiapken dirita, ikut kita merenungkan firman Tuhan si menjadi palas perenungen guna ngajari kita lako banci reh payona ras reh tunggungna kita nggeluh i adep-adepen Tuhan. Sope ipeseh kami renungen enda si pindo gegeh man Dibata gelah erlayas kata enda nerangi kegeluhenta. Ertoto kita. La kami lupa ngataken bujur dingen erpengendes ku Kam, Tuhan. Sampati kal kami peangkaken kebenaran firman Tuhan, gelah kata enda nerangi ras ngajari kami, i bas kami makekenca i bas geluh kami. I bas Kristus kami erpengarapen man baNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas wari Minggu enda, mari si oge erpalasken kitab Jakup pasal 3 ayat 13 seh ku bas ayat 18. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Harus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari si pemena e me, bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e me buah si peranin i bas benih perdamen, si isuanken kalak si erngena ate nandangi perdamen. Enda me kata Dibata si enggo ogeken kami sebagai palas perenungenta wari Minggu enda, alu tema Erngena Ate Nandangi Perdamen. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan nemani kerina kegeluhenta. Shalom. I bas kita mengketi kerina perdalanen kegeluhenta, tentu sada hal yang menjadi kerinduan kita adalah nggeluh i bas dame. Ise saja pe manusia si lit i bas doni enda, apapun usahanya, uga ia ncibalken perukuren, uga ia menikmati kerina berkat Tuhan, salah satu tujuan hidup adalah dame. Dame sejahtera sumberna bas Tuhan. Tapi kalak si ringan i bas dame sejahtera e, tentu kegeluhenna tetap i bas Tuhan. Minggu enda tentu kita minggu perdamen. Sada pengajuk kal si ibereken man banta, sope denga sinen, si begiken kai tujun kata Dibata si menjadi perenungenta, e me kap minggu perdamen enda ningetken man banta kerina, sebagai ngawan perpulungen uga maka kita tercipta dalam kehidupan dame, e dahinta. I bas kita ndalanken kedamen e tentu labo gampang untuk bisa berlalu dari kehidupan kita. Tapi hidup dalam kedamen menjadi sada hal si menjadi orat nggeluhta, berakar, bertumbuh i bas kerina biak ras kecibal kegeluhenta. Kekelengen kami kerina i ja pe kam ringan, minggu enda minggu perdamen, rikutken tema ndai pe erngena ate nandangi perdamen. Bagaimana kita cinta dan hidup dalam sebuah perdamen? Enda menjadi perayakenta. E maka sebagai penguat man banta, sebagai pengingat man banta, sebagai pengajar man banta, kita kembali kepada perikop kita. Gelahna impian kita untuk hidup dalam kedamen la hanya berhenti dalam mimpi, tapi terbukti dalam realita kehidupan si erbahanca malem ateta nggeluh i bas dame si ibereken Dibata man banta kerina. Amin. Pasti itu yang kita harapkan. Kalau kita kembali ku bas perikopta enda, adi sinen i bas kitab Mazmur 34 ayat 15, kai erbahanca kita nggeluh i bas dame? Salah sada iingetken i jenda emkapen, tinggalkan segala bentuk hidup dalam ketidakbaikan. Ntah pe i bas bahasa Karo ikataken, tadingken kejahaten. uga kita banci nadingken ras nirangken kejahaten i bas dirita? Sada hal yang harus kita lakukan adalah kita paham hidup yang berkenan di mata Tuhan. Siangka uga kin biak kegeluhen si ngena ate Dibata, uga kin kegeluhen si mehuli. Tentuna i jenda kai si mehuli e menjadi fokus kehidupan kita, menjadi prioritas kehidupan kita, seh maka bulat ukurta untuk hidup dalam perdamen, untuk mencapai kehidupan perdamen i bas kegeluhenta. E maka kerina enda banci silakoken kita jauh dari kehidupan jahat, kita nggeluh i bas kiniulin ras keleng ate Dibata si nemani kita, ras pe lit komitmenta untuk tetap bulat ukurta erbahan perdamen. Kerina enda banci silakoken sebagai bukti nggeluh i bas pengarak-ngarak Dibata man banta kerina. Poin si peduaken kekelengen kami. Adi sioge ka, sibegiken ka kitab Yesaya 65 ayat 17 seh ku bas ayat 25. Tentu i je teridah dingen sada hal si iinginkan manusia adalah kerina tinepa Dibata si nggeluh i bas doni enda harus memiliki harmonisasi kehidupan, hidup dalam perdamen. Jadi kegeluhen si dame i bas doni enda dari mana kita wujudkan? Salah satunya terwujud dalam kehidupan kita adalah erkite-kiteken kita ipelimbarui Dibata geluhta. Ipelimbarui Dibata inganta tading. Hidupta ras inganta nggeluh pe kerina harus dalam pembaharuan Tuhan. Jadi uga maka tercipta i je keseimbangan hidup, harmonisasi kehidupan, relasi yang sehat. Enda tole terdauhen uga wujud nyata dalam relasi yang sehat sebagai bukti iman kita kepada Tuhan. Em tole kita iajari erpalasken perikop si menjadi bahan renungenta wari Minggu Perdamen enda, erpalasken Jakup pasal 3 ayat 13 seh ku bas ayat 18. Arah perikopta enda, sada pengajuk si ibereken Jakup e mekapen, uga makana arah pergegeh si iberekenna man perpulungen e, gelah perpulungen e mengerti dan memahami tentang tatanan kehidupan dalam penguasaan diri, mengendalikan diri, ras mengaplikasiken kegeluhen si mehuli i adep-adepen Tuhan. Salah sadana si isoroti Jakup i jenda emkapen uga kita banci mengendaliken babahta, terlebih dilah e. Kai si ndarat i bas babahta nari, kerina enda lanai tertangkap. Si nangkap sarananta e kalak si megiken kata si ibelasken kita. Jadi di sini sangat dibutuhkan kebijaksanaan, ibutuhken kepentaren. Kepentaren enda kita banci menguasai dirita, mengendalikan dirita, seh maka kata-katata, bahasata, bahasa si mehuli, aloken kalak ka pe mehuli jadin, erbahanca kai si ibelasken kita mehuli ras aloken kalak pe mehuli ka jadina. Tentu enda me salah sada bukti kegeluhen si mehuli adalah unsur kehidupan bahagia ras pe erdame i bas kegeluhenta. Poin berikutnya adalah dalam perilaku kita. Kegeluhen dame e labo erkiteken kai si itotoken kita, apa yang menjadi harapan kita nyata dalam hidup kita, maka kita berdamai. Dame pusuhta, dame perbahanenta. Tapi terbukti perdamen e i bas kita memperlakukan orang lain. Termasuk i je memperlakukan kalak si mesera beban geluhna, memperlakukan kalak si menyakiti kita, memperlakukan orang yang berbuat tidak adil bagi kita, memperlakukan orang si banci nidingi kita, si meneken kita. Tapi enda kerina termasuk dalam pengendalian hidup. sebagai bukti orang yang memiliki iman. Jadi bukti kiniteken e penting icidahken arah perbahanen si nyata, terbukti, la terjeng kata-kata, la terjeng konsep cuma, tapi terbukti, terlihat, konkret, banci gejapken kalak ras kita pe terlakoken kita kai si lit i bas konsep berpikir kita tentang hidup dalam perdamaian. Jadi, Yakub i bas ia mbereken panduan moral enda, gelah tuntunan rohani perpulungen e i bas masalah-masalah si inanamina, si hadapina i bas kegeluhenna, perpulungen e la keluar dalam ajaran Kristus, tapi perpulungen tetap mengikuti rel-rel dan rambu-rambu ajaran iman orang percaya. E ia arah banta enda. E maka guna banci erdalan arah kepentaren Dibata, harus kita memiliki kepentaren si rehna i datas nari, si rehna i bas Dibata nari, labo kepentaren doni. Adi kepentaren doni si pakeken, tentuna i jem mbabai kita hidup egois. Ngukurken dirinta saja ngenca. La sipikirken arah rananta kalak megelut, la sipikirken arah rananta pembunuhen karakter bagi orang lain, la sipikirken enda orang lain bahagia, senang, ataupun damai ketika kita berada bersama mereka, ataupun ketika kita mengeluarkan statement. Jadi ula sempat kita masuk ku bas jaringan egois si mengikat hidup manusia e. Tapi hidup kita tetap dikendalikan, gelah ula pernah kita menganggap kita ini si payona, kita siakap si benarna, kita siakap si pentarna, kita siakap si jorena, kita siakap si mada sinasana si lit bas doni enda, seolah-olah orang yang lain yang ada di dunia ini hanya sebagai penumpang ngenca. Kita siakap si makanan tah si mada segala sesuatunya. Tidak demikian adanya kita dibawa i bas kita merenungkan firman enda. E maka biak si berikutna si perlu ipedauh i bas kita nari, tandana kita memiliki hikmat yang berasal dari Tuhan yang menggiring kita hidup dalam perdamaian. Adi si oge i bas ayat 15 sampai 16, teridah ula kita jadi kalak percian, ula kita ngukurken dirinta saja ngenca. Adi enda siterapken la banci lang terjadi perjengilen. Adi perjengilen kapndu lit bas geluhta, lit denga kapndu kedamen? Lang. Adi bas gereja e terjadi perjengilen, lanai lit ketedehen ate kalak untuk mencari perdamaian itu ada di tengah-tengah gereja. E maka arah kata enda, ibabai kita ngaloken kepentaren si rehna i bas Dibata nari, si katawari paksa pe bersih pusuh ras perukurenta, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate dingen erbuahken perbahanen si mehuli. La kita rayo-ayo seri siakap kerina, kalau iya kita katakan iya, kalau tidak katakan tidak. E maka sebagai penutup ayat 18, tuhu payo maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen, si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Siapa saja, ise saja pe enda kita si erngena ate nandangi perdamen e, la banci lang suankenlah benih si mehuli. Suankenlah nilai-nilai hidup yang baik. Tatanan kehidupan yang baik dengan siapa saja. La sipilih-pilihi temanta, la kita nggit ngidoi, la kita mesunah pergelut, tapi segala sesuatu yang terjadi bagi kehidupan kita, kita berusaha mengeluarkan energi positif untuk menggiring kita nuduhken perbahanen si mehuli ras nggeluh i bas perdamen si kin enda sebagai bukti iman kita kepada Tuhan. E maka wari Minggu enda, lanai lit perukuren si erelem-elem, lanai lit kita kecewa kepada orang lain oleh keegoisan kita, tapi realita dan fakta kehidupan yang kita alami menggiring kita, mengajar kita untuk diperhadapkan kita membenahi dirita, gelah kita memperoleh kepentaren hidup dalam kebijaksanaan Tuhan si ngaturken kita kerina. Ula penggurui doni enda erbanca kam pentar, tapi nggeluh pe kita bas doni enda, tapi sumber kepentaren kita tetap berasal dari Tuhan. Hikmat yang sesungguhnya erkemalangen man Dibata erbanca kita payo perdalanen kegeluhenta, apalagi dalam mewujudkan perdamaian. Selamat mencoba, selamat mengikuti ibadah Minggu wari enda. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, bersyukur, berserah. Pasu-pasu kal kata enda gelah sempurnaken ngawan ni perpulungenndu ras rayandu, guna ipetasaki i bas perenungen wari Minggu enda ras seterusna pe. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.